Impanakal ti Department of Agriculture Region 2 as simaranta ti farm gate buying price kadagiti irik iti pakabuklan aryon. Banag tinagreksak dagiti mannalon. Dahita kanda dumapay adamag iti Region 2 ipaay ni Dayan Monica Tukay. Sigun iti Department of Agriculture Regional Field Office 2, dumanon aging 31 pesos ti tunggal kilo ti buying price dagiti pagay, iti rehiyon 2 ita a cropping season adakkel agin awa para kadagiti mannalon iti rehiyon. Agtultuloy ang umatngato ti average farm gate prices iti pagay iti naduma-duma ang munisipalidad iti rehiyon. Base iti maudi a daily price index manipod iti Agribusiness and Marketing Assistance Division tinasao nga ahensya. Direkta na padasan daytoyan dagiti mannalon a nakaapit iti Isabela ken Nueva Vizcaya. Iti Isabela, 22 aging 26 ti fresh a pagay, ken 27 aging 31 para iti namaga. Ken iti met Nueva Vizcaya, 19.50 aging 24.50 ti fresh a pagay. 70 aribo ang mannalon iti Cagayan Valley ken iti Cordillera Administrative Region ti mapaayan iti libre abin iti pagay para iti dry cropping season itatawan manipod iti Department of Agriculture Field Rice. Agdagop ti 167 aribo asako ti biniti na ipaay para iti kapada abilang a benepisyaryo manipod iti 75 nga munisipalidad iti Region 2 ken 66 met para iti Cordillera. Nagrugi ti seed distribution iti 2025, manipod iti Rice Competitiveness Enhancement Fund, anay mula iti 72 aribo nga hektarya ti kapagayan iti 2 anasao a probinsya. Iti Batanes, alas 4:50 ti malam iti Kalman, na-report iti Bureau of Fire Protection Basco ti maysa nga uram iti pasat ti National Road, iti Sitio Disong, Barangay Katsanarianan, Basco. Dagos met ang nalapdan ti panagkayamkam ti apoy iti pasat ti lugar. Iti kabiitan nga oras, nang itunda ti uram ti panakadadaal ti maysa a tubo ti Miaga water source a konektado iti poblasyon Basco. Manarimaan mat ti investigasyon no anya tinaggapuan tinasao nga uram, ken iti dagos a panakatarimaan tinasao a linya ti danong. Ken iti Nueva Vizcaya, nang report ti Nueva Vizcaya Provincial Statistical Office, may naigit inflation iti bulan ti Enero aging Pebrero 13, ita-atawan. Base iti datos, ti inflation rate wenno panagnato ti presyo dagiti produkto iti probinsya, ket bimuntog iti level a 0.8%. Manipod Enero 2026, ang nabababa no ikumpara iti 3.2% iti kapada a panawan iti 2025. Ti agtultuloy a panagbaba ti inflation ket mangipasimudagag iti buntog a panagnato ti gagatangan ken serbisyo iti probinsya, kabayatan ti panagrugi ti tawan adakkel a tulong para kadagiti consumer a makapag-budget kadagiti kasapulanda. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.